Phung kaham jotono no. Ang tabuk Basudhara ekdom mwkhang suya ko fresh wngya ko ekdom sera twi basamani kwchangmani ekdom nokno sai mana siyari kwbang jotono yang no. Haiphano sela phano yakya ikommani kamal rubber no nango. Aboni bagwi ma bachakha, tabuk kheta oro himwi tongo. Awar bolte awar sokya ko. Ekhono hana di kheta awar, bwswk phuru turu turu. Aswk dini pore tini no rubber danani thangwi tongo. Raya balok kha. Kwchangma bo ma wngkha. Raya balok kha, raya balok kha, 2 mas rok kakhna. Kheta awar thangwi tong tabuk, kheta awar sogwi chwng siyari mamang, nukya da. Ayang go sang rubber bagan, ayang go se ang tabuk rubber ano thangwi tongo. Ayang go kunu buphang bo nukya, kunu nukya na. Ayang go se siyari khlaijak. Ayang go se rubber bagan. Ayang go bo jang tanglai tongo. Norok khe nukya, ang khe nukhuro. Ma wngkha. Nai di buini gangla rok bo nai di, chini gangla kali manjak. Phunukgwno naithok chaya kwrwi. Gangla ekdom kaham kaham. Bithi rwna bagwi koi yaphang hakor khorton bai kha. Miya khorma nukho malik rokno. Ekdom mojono awar gwnang gangla kailaijak mama. Mokhe tei chikon kho ulo kailaima ba. Mokhai osong se kaio ma hai post habdrop bo. Chikon chikon kho iko. Hwnkhe morok khai agur masa kaima ba torbai khe tei iko. Borok khe bithi ri tongna. Mono first Rajesh awar ni gangla sera mono aswk torkha. Bo sok wngkha hinwi. Tabuk mo bithi rikhe cheka bona kok nangwi. Hano je bwswk seri mo. Ba, ba, ba. Mo jotono gangla kaijak. Mo jotono line, line gangla mang. Saimiya. Taklai bwswk gangla ma phalaino. Dam khai ma phalno, ma phalya. Karon hwnkhe mo malik bai mo malik se egwi kwthangni rok kaio. Gangla no kailaio kwthangni khe ma tongo. Thank you guys for watching this video. Recently, we are hitting 1000 subscribers. Thank you a lot guys for your love and support. Direct rubber bagano thangphuru phunuk suano. Iko chini khala rok mo hai rok. Mo khala rok bahar nang pho. Kwchangma somoi rogo. Mo bahar no bo jaga kwrwi. Kalai khe kai ses wngna kam. Nai jani ang bwrwi khe bahar ni mo wana tong suo. Sut bo kanjak. Ei, ma, ma, ma. Ma, ma. Kumo rok phai kya? Tei kaisa tongkho. Mo bahar jaknai hi. Nukhur ma khna norok, guys. Iko. Bahar jaknai mamang. Phunga chiri chiri harpek nangwi thango. Iko ma baharo. Ke ses. Tei kaisa twi tongkho bak nang thangwi. Sogwi phunuk sinai. Nai tongdi. Chaya khe jotono ani channel no tei subscribe khaidi, like khaidi, share khaidi, comment khaidi. Kaham kaham twi phunuknai nangna. Guys, iko ani bagan malaikha. Ani bagan tala o sokphaikha. Mo bwskango ang live hwnkhe kwlangmani. Kasramo nang hwnwi. Mo ekdom rimi risk tongo. Himna rwngya hwnkhe. Kasramo jaga kwrwi khe aro aswk khe lata pata khai kwlangkha. Je rubber dry tongnai rok. Chini rubber actually chwng buino bagar ari tongo. Chwng rajak ya aswk. Rana rok somoi kwrwi thumna rok hwnwi. Hwnkhe chini no machine bo tongo phira tongnai ba. Pusok drop wngo hwnwi chwng bagarwi tongo. Bini joto tin khan rok lai khe soi khan. Kisa se rai mankho. Iko guys, bahmo taya kho tei odek. Amo hwnkhe ri bwsa kabai kha. Bahma chikon chikon tongo naidi. Mo iko bahma. Moni bojra tongo. 200 ni upor. 250 kaijak. Hwnkhe kotor 250. Pura total thwi thangbai kha 450 tongo. Kotor bai chikon bai jero tiki khai. Atwi ta Ko guys, nai tongdi. Ani bagano sobaikha. Ani rubber malai balok suka. Ani hingke 2 mas se tongliya raya tongmani. Tabuk simi ya. Bo rai kwlangmani. Bui khe to. Buini ramani naidi bwdwi khe ra. Nai tongdi. Choya karwi. Bahai khe rao. Thank you guys for watching this video. Recently, we are hitting 1000 subscribers. Thank you a lot guys for your love and support. Oh my God. Ei, mohai khe. Rai rikhe bo tabuk bwtwi jaga chorop sok ma kwlainai. Khibijak yang tongkha. Hai. Yang tisi koi thango. Tamo koksa. Ei. Taksi. Ma phaio. Yang khaijak khe ingko sajak uri. Iko mudi khe kwlai khe ta. Thapsa thapnwi khe. Thik ase guys. Naitongni chaya karwi. Tei phunukgano ani vlog ang. Tabuk mo jotono bagan guri rabai gana. Naitongdi.